Хомус хомоҕой тыаһа уруокка ыҥырар. Үөһээ Бүлүүтээҕи Миитэрэй Испирдиэнэп аатынан төрдүс нүмэрдээх оскуолаҕа оҕолорго сахалыы куту-сүр иҥэрии мантан саҕаланар. Үөрэх тэрилтэтин ис-тас бараанын хара маҥнайгыттан уу сахалыы тыыннаах, кэрэ эйгэлээх гына толкуйдаан оҥорбуттара. Бастатан туран, сахалыы өйдөбүллэргэ үөрэммит киһи, сиэр-туом диэни билбит киһи, майгы-иһигили диэни иҥэриммит киһи үчүгэй маннык тирэхтээх буолар олоҕу кытта. Ол тирэҕэр тирэнэн кини дьэ атын наукалары баһылыахтаах. Оскуола үөрэнээччилэригэр саха тылын уонна литературатын үөрэтиинэн эрэ муҥурдамматтар. Ол курдук Николай Корякин, Уран Ньукулай, Удьуор Утума анал программанан оҕолору саха төрүт үгэстэригэр, тылыгар-өһүгэр, сиэригэр-майгытыгар эбии үөрэхтээһин быһыытынан дьарыктыыр. Манна сүрүн тирэҕинэн оһуохай буолар. Оҕолорго ити бу дьарыктаннахтарына били уруокка ылбыт иһин арааһын истириэстэрин барытын таһааран кэбиһэллэр. Ону өбүгэлэрбит биһиэнэ ону хаалларбыттар биһиэхэ маны дьарыктанныннар диэн. Учуонайдар быһааралларынан оһуохайы таһаарыы киһиэхэ ураты дьайыылаах. Саха тылын сүөгэйэ сүмэтэ, ууһа-урана барыта манна түмүллүбүт. Оһуо диэн. Оһуо уонна хайына эмиһэн. Ол аата бу оһуохайдаатаххына өрүүгүн үтүгүн барыта оһуоххана эмиһэн. Уонна хайына эмиһэн туохтан киирбэккинэ. Аны холобур эһиэкэй диэн. Эһиэ. Куһаҕан санаан барытын иһэн кэбиһэр. Стресскин барытын таһааран кэбиһэр. Тылым өһүн өһүм хайдар, бile улаханнык дорҕоонноохтук саҥарарга үөрэнэҕин, оһуохайдыыргар бile тыыҥҥын иин сөпкө тутарга иин үөрэнэҕин. Удьуор утума программаҕа бары кылаас оҕолоро хабыллаллар. Онтун үлэ сүрүн сыала оҕону сөптөөхтүк иитии. Сиэри-туому үөрэппит, майгы-сигили диэни оҕо саастан иҥэриммит киһи тирэхтээх, инникилээх буолар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.